Беҙ ул турала күп һөйләштек инде. Үҙенә әйтергә лә ҡурҡып торам. Әле бына уҡыуҙар ҙа етте. Оҙаҡҡа һуҙмаҫҡа ине. Дауаханаларҙа оҙаҡ дауаланғас, бер йылы артта ҡалды инде. Ни хәл итәһең? Беҙгә күсеп килгәс, бәлки, уға өйрәнеүе лә ҡыйындыр. Ыһы, ярар, ярар. Ярар, һау булығыҙ, Лилия туғаным. Улым, улым, аҡыллым, әйҙә ашарға. Улым, Арыҫлан, һинең менән һөйләшә торған һүҙ бар ине бит әле. Өләсәй, мин бис ишеттем. Мин бөтәһе һымаҡ ябай мәктәптә уҡығым килә. Ә һин ҡурҡмаҫһың микән һуң, улым? Мин бит ир-егет затынан. Олатайым әйтмешләй, миңә бер нимәнән дә ҡурҡырға ярамай. Ай, Алла. Һаумыһыгыз, укучылар! Утырыгыз. Каникулларны ничек үткәрдегез? Яхшы! Бик шәп! Йокыгызны туйдырып, көч-дәрт җыеп килгәнһегездер. Ә минем сезгә әйтер һүзем бар. Безнең класска яңа укучы килде. Кем Сездән икән ул? хөрмәт, ихтирам, ярдәм сорала. Малаймы, кызыкай микән? Мин алдыңа утырам. Көсле микән ул? Уф, яратмайм мин аңларҙы. Һаумыһығыҙ! Таныш булыгыз, укучылар. Был Арыслан. Был Арыслан. Яңа укучы белән таныша торыгыз. Мин һеҙҙе ҡалдырып торам. Әйҙәгеҙ. Әйе, таныша торһондар. Бер йыл элек ата-әсәһе менән бергә автокатастрофаға эләккәйнеләр. Тик уларҙы, ҡыҙғанысҡа күрә, яҡты донъяны алып ҡалып булманы. Өйҙә лә уҡытырға мөмкинлектәр бар ҙа ул. Табиптар әйтеүенсә, шәбәйеүгә мөмкинлектәр меңдән бер генә, тиҙәр. Бына шуға күрә лә һеҙгә алып килдек. Улымды ҡарап ҡына йөрөтерһегеҙ инде, һеңлем. Ҡыйын хәл, тик ҡайғырмағыҙ, барыһы ла яҡшы буласаҡ. Укучылар, шуның менән дәрес тәмам, дәрес бетте, кайтырга мөмкин. Сау булыгыз. Сау булыгыз. Арыслан, ә һинең нинди хыялдарың бар? Минең уның турала бер кем дә һорағаны юҡ ине. Мин футбол яратам. Хатта төштәремдә үҙем гол индерәм. Ә уянһам. Ә бездә футбол түңәрәге эшләй, көн дә сәгать биштә. Баргың киләме? Уһу.